Et es soo goot hia met junt to sennen. Ekj frei mie hia. Thanks, Abe, fa Enloden. Ekj well doonen, daut wie een kjlien bät to Sied gonen. So, okay. Ekj frei mie hia to sennen. Dankscheen fa de Enlodunk. Un dankscheen to dise Kjoakj fa dit hia aun, you know, to put it on, to do something like this. Daut brukt eene Aunstrenjunk, daut kost Jelt un soo wieda aun sennen. Un daut es nich fa onjefäa, wan Lied sikj daut, dee, waut mott ekj sajen, de Oabeit aungonen doonen un dan erwoaten see, daut doa woaren Menschen komen un deelnämen aun dän Event dan, nich? Ekj stal mie bloos een kjlien bät väa. Ekj fruach Abe, aus see Registration hauden, hee säd nä. Un mie wia bloos nieschierich, woo väl Mana woaren komen. Un dan mol seenen, woo väl komen woaren. Ekj frei mie, daut jie hia sent vondoag Owes. Un ekj frei mie, daut jie aul äwadach wieren, wan jie hia äwadach wieren. Wäa wia hia fuaz von Aunfank aun? Sent mieeschte hia aule von Aunfank aun jewast? Wäa wia hia nich von Aunfank aun? Wäa nich? Oh, okay, eene Persoon nich, twee Persoonen nich von Aunfank aun. Dree, vea, fief, weetst nich, oba utroopen jetzt doa. Oba bloos een kjlien bät seenen, wäa hia aule wia, but Abe, thank you. Ekj saj daut nich bloos om mien Brooda Abe sien Blosdinkj blosen, but ekj jleew, hee deed such a great job met besonda de pioneering von vetalen. Daut, fa mie es daut een sea wichtjet Dinkj. Ekj jleew fa mie selfst een bät, ekj sie een bät een Pionier. Ekj go wellich opp soone Stap nopp, wua noch nich een Stich es. Un because dan kjenn wie doa waut von moaken. Wan doa een Stich es, dan mott ekj, go wie bloos fa links dän Stich. So that was a great job in tying the different people in. Ekj docht, daut wia sea fein. Un dan, you know, Mister Hein Thiessen hia, Pastor Hein Thiessen, you know, challenged ons aun een Dinkj, waut like, sea, waut sea stoakj läft. Wie sent eenjemol, waut sea stoakj läft, wie sent eenjemol veleicht racist jäajen ons selfst, oba mank onse Mennoniten läft Racism sea. Un daut es een sea schodet Dinkj, daut et soo stoakj es. Un soo, dankscheen fa ons aunspornen, daut stuak to mie daut dollste ut. Wie haben waut spaunische Lied en onse Kjoakj un wie haben waut, waut wie dan Schwoate nanen, afrikaunsche, African Americans. Un dee läwen daut dollste aun. Jo, wan ekj daut seenen deed, you know, mie foll bloos bie, daut wia 35 Joa trigj, waut ekj to Ensecht kjeem, wäa Jesus to mie wia. Doa en Neidig oppe Stap, daut ekj doa to Ensecht kjeem, wia 16 Joa oolt, 35 Joa trigj. You know, daut es een wundascheenet Dinkj. Un emma wada mott mie soo erinnern, wie bliewen nich doa. Daut Baby blift nich doa en daut Baby-Bad. Daut well haben, daut saul rutwaussen. Soo, wie beid waussen opp, soo aus du sädst daut vondoag. You know, I think daut wia daut ieeschte Point, es grow up, you know, wauss opp. Un daut es een sea, sea wichtjet Dinkj, daut wie daut doonen. And so, I was like, man, ekj jleew, wie kunnen bloos worship haben and go home after that, you know, because fa mie es et een Dinkj, wan wie Services haben, Servicios haben, daut wie nich bloos, daut wieren feine Aundachten. Oba woo woa ekj disen Prozess nu derchgonen, dan daut ekj mie dit woa aunwanen, von waut wie jerät haben. Väle Lied foaren no de Kjoakj aule Sindach, un dee kjennen nich novetalen, dit es disen Onkel daut hia schoon deed aun daut Boot, nich soo? Dee kjennen weinich novetalen von waut zemorjes wia. Ekj hab mol, wan Lied haben, wan see mie haben aun de Schulla jekloppt, un see rutgonen, dan sajen: "Scheene Bootschoft, Pastor." Dan saj ekj: "Waut wia scheen?" Na, daut Gaunze. Daut wia nich. Because some of it, ekj stunt mau äwa daut un ekj wist nich mea, waut ekj näakjste sajen wull, must ekj ieescht mol trigj gonen checken, waut ekj opp Papia haud. Soo, daut wia nich aula goot. So, you know what I'm saying? But sometimes wie wellen dän Näakjsten opphäwen, oba ekj saj eenjemol, daut es faulsche Hopninj. It's, daut Dinkj es, daut wie werkjlich horchen, daut to ons nämen, un wan wie daut werkjlich to ons nämen, waut doa jesajcht woat, ekj wudd sajen, daut doa woat et mie veendren daut. Wan mie daut nich veendren daut, dan hab ekj daut nich to mie jenomen. Then I did not partake of waut mie jejäft es, dän ieeschte Servicio, de tweede. Un ekj kunn mau 20 Prozent vestonen von waut dee säden. Daut es, somebody kunn am uthalpen, but Victor, daut doa em Bowen noch. But ekj kunn mau 20 Prozent vestonen. Un man, ekj kunn meist nich mea halpen. Wie fungen daut ekj lang mea, wie haben noch, ekj schmäa sikj soo aul miene Hoastuken nohäa. Because ekj wist nich, waut hee säd, oba ekj kunn nich mea spieren. Sien, soo aus daut saul sennen, daut wie doarom nich onbedinjt de Sproak gaunz vestonen, oba daut, jo, ekj kom wellich een bät no die un rubbel mie een bät aun die, you know, die hia un die hia. Wuarom? Because the thing is, ekj well waut du hast. Amen? You know, un soo väl, ekj hool mie väl trigj, wan ekj nich Lied kaun, besonda, ekj kaun nich goot Spaunisch. Sí, no, weetst du, un dan hool ekj mie mau trigj von, you know, dee kjennen je wäajen waut nenjeeten aun mie. Daut bruck ekj, daut ekj daut aula vestonen, because de Jeist, daut es nich eene Sproak. Un soo, vondoag jankat mie nich soo äwastan, von junt een kjlien bät to lieren. Ekj wull dit hia een bät no väaren brinjen. Ekj deed daut ieescht von, ekj hab een poa Dinja nu jefroacht, aus ekj hia een bät opp de stage kom. Ekj vesto daut bäta, weetst du, my preaching is so bad, I gotta have, you know, I gotta have little illustrations. So, oba woo wudd daut sennen, wan ons Läwen soo steit? Daut rät fein, nä? Daut rät noch kloa. Wan ekj een mien ieeschten Bestseller kjrieech, dan säd mien Dad to mie, dan säd hee: "John, pauss opp, doo nich daut rom vebieejen, because dan woa wie daut nich kjennen fresch aunstalen. Because wie vestonen daut nich." Ekj docht doa lota aun, woo väle von ons sent hia vondoag un onse Rum es noch vebieejen. Dan fang wie aun, dit rät noch emma. Did you see that? So, ekj weet nich, wäm see daut es, but it might pretty good sennen. But see, the thing is, hia soo kjenn wie aunstalen. Wan et hia ut es, wan et vebieejen es, dan es et eene aundre Sach, nich? Oba wan de Spieekjen loos sent, dan väl aunstalen. Dan kjenn wie hia aunstalen aun dise Dinja. Ekj hab nich soon Schlätelkje, oba daut es soon Schlätelkje, om hia aunstalen. Un mie haft emma jestaunt äwa, woo dee daut kjennen, ver Computers, daut dee kunnen Rot soo kloa moaken un dreien. Nu met Computers es eene aundre Sach. Oba ekj denkj bloos mau aun, dee kjennen aunstalen, un ekj wunda bloos, onse Läwes, wan dee out of balance sent, kjenn wie dee trigj aunbalancen. Ekj hab mie soo väl utjedocht un ekj hab soo väl jeprooft, von John Maxwell sajcht emma, daut ieeschte Mol, wan ekj von sien brucken doo, dan saul ekj daut sajen, daut hee haft daut jesajcht. Tweede Mol, dan saul ekj sajen, ekj hab daut jehieet. Daut dredde Mol, dan kaun ekj bloos sajen, ekj docht jistren aun dit un anyway. Un bruck ekj nich mea sien Nomen sajen. But so, John Maxwell, dee schekjt mie jieda Dach eene E-Mail. Isn't that awesome? Dee schekjt mie eene perseenelje E-Mail. So, dise Wäakj schekjt hee mie uk eene perseenelje E-Mail. Un dan haud met daut Wuat to doonen, balance. Un dan sajcht hee en disen eene Minut Video, dan sajcht hee, Menschen froagen ons, woo deist du daut? Du best soo drock, woo balance du dien Läwen ut? Dan sajcht hee, daut jeit goot. Un dan saj ekj, wow, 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 John. Ekj pause daut eefach. Un dan saj ekj, na, oba ekj well äwa von balance räden opp de Wäaj. Un hia sajcht dis John Maxwell, daut jeit nich mol ut, oba hee sajcht, waut emma daut Wichtichste es en disem Moment, du woascht die daut dollste aun schaufen. Nu denkj ekj daut, jo, wudd wie han sollten balance han. Jo, I was like, man, hab mie nich goot jedonen, Foot en de Stool, to nuscht jemoakt, nu wist ekj nich gaunz, nä, weet mie soo waut ver. Oba ons Läwen fält balance. Isn't that true? Un ekj jleew, well, ekj sie nu 51, so ekj sie een oola Grootvoda jeworden. Oba daut Dinkj es, wan ekj aun denkjen doo, ekj hab nich goode balance jehaut met miene Junges foaken, because daut Dinkj wia väl to drock. Un wan ekj aun denkjen doo aun balance, ekj well gaunz de ieeschte Wäakj vondoag ekj soo aun denkjen aun jeistelje balance. Foaken dan wudd wie sajen, de Kjoakj deit een pretty good job, daut wie jeistlich wudden sellen jebalanced sennen. Nu, I don't know, aus dien Rot soo lang aus daut dreien kaun, bloos von een kjlienen Schubs jäwen. Denkj bloos mau aun, soo väl worship aus wie jehaut haben, un soo väl goode Wieed aus wie aul haben jekjräajen, von dee, daut wudd een enorma Schubs sennen, onse Rot saul sellen fa lang dreien, nich soo? Un some von ons woaren veleicht wajch woaren sennen, dit es sea fein, oba eent haft nich väl nu vetalen. Un soo jinkj mie daut actually, mau ekj von to Joa. Ekj must trigj nenn gonen kjikjen en de notes, waut ekj jenomen haud, hia, toom seenen, waut jieda Rädna jesajcht haud. Haud vejäten. Nu, wan eena von mie bie, jo, dit es waut dee säd. Oh my goodness. Dan kjikjt dee om hia, dan kjikjt dee seenen, waut dee deed. Un dan denkj ekj, aus wie haben soo väl information, waut ons jefodat woat, wie vejäten von waut ons actually jistren jejäft es, much less, well, much less to Joa. Ooda well sennen, väle von ons haben vejäten, waut äwrich es. Some von ons haben vejäten, von waut hee saul sennen. Wuarom? Because ekj denkj, aus daut schwoa, daut aule nich haben. Some von ons haben aul väle Mensajes jeschräwen äwa däm. Nich soo? Un dan haben wie aun dit jedocht, aun jant jedocht. Un wie haben daut mau aule em Denkj jehaut. Oba ekj saj mau, dit es waut, wan ekj kaun een Dinkj nämen. Wan ekj soo wua han foaren, dan ekj no servicios foaren, dan kjrie ekj dan, aus et irjentwua eene conference es, wan ekj saj, ekj kaun een Dinkj von eene Bootschoft kjrieen, dan hab ekj goot jedonen. Wiels een Dinkj, waut ekj kaun met no Hus nämen, daut mie woat veendren. Un ekj jleew soo väl, un daut, wie vejäten aun daut eene Dinkj. Ekj nan daut opp Enjlisch, nan wie daut a golden nugget. I want one golden nugget. Ekj well een golden nugget, om seenen daut ekj mien Läwen kaun vebätren. John Maxwell sajcht et disen soo. Hee sajcht, wan wie wellen ons Läwen veendren un wie wellen goode Leidasch woaren, dan mott wie aule Dach waut Tiet doa spenden. Un ekj jleew, väle von ons, von Kjoakjenlied, sent waut enne Kjoakj oppwossen, wie Owentskjoakj han, eemol daut Joa, daut. Nich soo, nä? Wie lieren bloos opp doa. No, de Jemeenschoft mott enja sennen aus doa. Un soo, ekj well von Balance räden, aus ons Läwen dan nich Balance es ooda nich, daut es nich de Hauptsach. Well, daut es nich. Most likely not. Mien Läwen es nich Balance. As a matter of fact, ekj wort en dise latste poa Wäakj, daut ekj wia soo drock met väle Dinja, daut I got out of balance. Un hee feeld mie uk. Ekj hab am foadich, wan daut ieescht een bät aunfangt soo to räden, waut doo wie dan? Dan foa wie boolt no een tire shop, sent es nich gaunz Räda aum balancen, nich soo? Nu, woo wudd et sennen, wan wie kunnen, man, dit es soo huach, wiet auf von je, oba woo wudd et sennen, wan wie wudden kjennen enne Städ foaren un ons jeistlichet Läwen aunbalancen? Well, wie kjennen. Dit es waut ekj jleich von de Kjoakj. Dit es waut ekj jleich von de Kjoakj, because de Kjoakj es eene Städ, wua wie kjennen onse Läwes aunbalancen, wua wie kjennen Dinja bäta doonen. Un wie sellen veauntwuatlich jehoolen woaren aun de Kjoakj. Oba sea foaken, wan eemol veauntwuatlich woat jehoolen äwa eene Sach, dan woa wie beleidicht, dan hia wie opp met komen. Soo, nu stell, wan konzentrieren. Soo, balance. Disen well ekj hia bloos hoolen. Jesus es de gaunz baste Persoon von to lieren, woo een balanced Läwen to haben. Ekj staun mie emma wada, hee wia Mensch, un jo, hee wia Gott, oba hee wia Mensch. Am hungad, am schleepad. Hee haud een Velangen, met Menschen toop to sennen, un hee haud Velangen, auleen to sennen. Ekj staun mie äwa dee Sach. Hee lieet ons some sea goode Dinja. Ekj well bloos jlikj een poa Städen to kjikjen. Un waut daut haft to doonen es met balance un waut een Team, nich soo wieda waut ekj aunkom. Oba wan wie kjikjen dan, Jesus dee lieet, Jesus deed de Jinja lieren, woo see sullen bäden. Nich soo? Unser Vater in den Himmel, dein Name werde geheiligt. Soo, hee lieed dee bäden. Paulus deed bäden. Jesus, dee deed sea leicht, wan hee wia opp soone Vesaumlunk aus dit wia, dan veschwunk hee wada em Boajch, dan bäd hee un wia doa auleen met däm Voda toop. Es nich interessaunt? Hee neem sikj Tiet auleen. Un wie jleewen meist, daut wie haben nich Tiet. Wie haben nich Tiet. Jo, nich Haunt opphäwen, oba woo väl von ons wudden de Schreft weens eene Stund Dach läsen? Ooda woo väl wudden weens eene Stund Dach met Gott Jemeenschoft haben, bloos ekj un hee, bloos du un hee? Denkj bloos mol aun, woo väl von ons? Un daut Dinkj es, wie haben nich Tiet. Wan wie een 5-minute devotion haben aun een Phone jekjräajen, un dan dit, daut wie opp aunbieeden gonen, ooda veleicht noch aunbieeden aundre Mensajes derchkjikjen, oh, ekj mott mien devotion gonen, because daut, ekj well, haud mie hee jejäft, daut ekj well dän devotion. Een balance haben. Jesus dee lieed, wan daut meent wajchgonen von Frind, dan wajchgonen von Frind. Meent auleen sennen, auleen sennen. Wan daut meent, daut nu met twee ooda dree Stekj toop sennen, dan daut es waut hee deed. Hee wia particular met waut hee met sien Läwen deed. Hee deed nich bloos waut emma de popular opinion wia, waut emma wudd sennen, waut emma veleicht de latste study haud jedonen un veleicht en de latest church conference, un dan mol seenen, woo wie kjennen de mieeschte Menschen rieekjen. Jesus, dee wia about Menschen rieekjen, oba Jesus wia uk sea, daut hee wudd perseenlich waut met Menschen to doonen haben. Hee wia nich opp bloos toom, woo mott ekj sajen, toom nich bloos eene groote Vesaumlunk haben, oba hee wia opp, daut hee wudd kjennen, dee Menschen, waut hee rieekjen wudd, daut dee wudden uk to waut komen. Ooda daut dee wudden jeheelt woaren, ooda daut dee wudden jeistlich goot sennen. Ekj hab mie een kjlien bät jestaunt aun waut doa aungonen deit, es daut wie kjennen no eene Konferenz foaren un dan eenjemol dan sent wie opp eene Konferenz jewast un daut wia, daut es dise Wäakj en. Un dan, dee helt nich väa, dee helt nich väa bat näakjsten Sindach. Komen wie no Hus un dan vetalen wie aul onse Frind, woo jraslich fein de Konferenz wia. Un nu haft jeendat. Nu sent Dinja mol aundasch. Nu woat et aundasch sennen. Un dan daut trurje Dinkj es, dan kjemt de Dach, derch de Wäakj, met eemol haustich, dan woa wie aun, oh shucks. Nu sent wie wada trigj en daut oole, nä, ekj jleew. Es nich soo? Soo, ekj funk aun, Ekj funk aun to kjikjen un seenen, wuarom es daut soo, daut wie kjennen soo väl beläwen, un wan wie soo väl beläwen doonen, daut wie dan soo hastich trigj en onse oole Wäaj nenfaulen doonen. En Balance läwen haben. See sajen daut 91% Kjinja, waut doa 11 derch 14 sent, dee sent bekaunt jemoakt worden met Pornography en de States. Ekj weet nich, waut hia es, oba daut es en de States nich. So, Mexiko es veleicht lang nich doa, oba well bloos mol sajen. So, dee sent bekaunt jemoakt met Pornography. Un see sajen daut 70% von Mana, waut en de Kjoakj sent, dee strugglen met Pornography. Un soo, wudd jie sajen, daut es een huaget Numma? Ekj vetal aun de Kjoakj doa un säd waut von de Mana un säd see: "Oh, oba daut jleew ekj bloos sea lang nich. Jeit nich mea." Un ekj säd: "But I don't know, but daut es waut see ons sajen un daut es waut doa passieren deit." Un ekj säd: "Fa mie mank daut aun Senn to moaken, daut es wua wie Menschen soon grooten Rollercoaster Ride haben." Because ekj denkj, aus wie haben disen grooten Monster, dän grooten Elefaunt en de Stow, un wie doonen nuscht met dän Elefaunt. Wie sajen, wie sent frie jeworden, un dan woa wie daut en, daut dan dee Wäakj, wuarom daut nich waut Sindach väahelt, sent see aul trigj nenjefollen en daut oole, wua see ieescht bennen wieren. Kjeen Wunda, de Kjoakj es opp un dol, wie sent nich mootich, un wie gonen nich verwoats. Du sajchst: "Man, I don't know, ekj wia nich en de Mana Conference jekomen, to waut see sit hia." Daut es fein, oba nu daut du hia best, well ekj een kjlien bät von daut vetalen. Ekj well nich bie bliewen, okay? Bloos een kjlien Stekj. Oba ekj denkj, aus, wan wie een opp un dol haben, ekj saj nich, daut wie dan aul ons, daut es daut, waut en dien Läwen aungonen. Doa kjennen väle Dinja, oba daut es een grootet Problem en onse Kjoakjen vondoag. Daut es nich en onse Kjoakj, daut es en onse Kjoakjen vondoag een grootet Problem. Ekj schauf met Menschen aule Wäakj, un ekj well junt sajen, daut es eent von de gaunz jratste Problemen von de Struggles, met dee waut ekj schaufen doo, es just Pornography. Un wan wie nich met de Wartel wellen waut doonen, woo woa wie dan Siech kjrieen? See sajen, daut eene Persoon, waut doa es addicted to pornography jeworden, daut dee von 2 bat 5 Joa, bat dee frie es. Denkj bloos mol aun. 2 bat 5 Joa. So, wäa haft Tiet, om met nu somebody toop fa 2 ooda 5 Joa toop gonen, bat dee mol frie es? Na, wan dee nich bäta well, dan, jo, fuat met dän. I mean, hello. Wäa kaun, you know, wäa wudd sikj nich mol kjennen, tiedlich oppstalen, mol aundasch denkjen? Well, wie kjennen leicht daut sajen, oba dan halpen wie de Persoon noch nich. Un wan doa soone sent, ekj well sajen, wan doa soone sent, waut doa jestruggelt haben met soont hia, ooda strugglen doamet, dan, daut es kjeene Vedaumnis fa dee, waut aun Christus sent. Daut es eene Sind, wan wie daut doonen, oba daut es nich eene Vedaumnis. Un ekj jleew, un du sajchst: "Waut meenst du met?" Hia es daut Dinkj, because wie aus Kjoakj, wie wellen, dit es Henry, Henry saul sajen, ekj well die Henry nanen, Hen Thiessen, daut es fa mie jelieet es, daut es wäa dee best, Pastor Hen Thiessen. But anyway, but wan dee aundasch es, dan well ekj nich met dän toop waundlen. Un wan du een Struggle hast, waut ekj nich hab, dan well ekj nich met die toop waundlen. Because ekj denkj, aus du motst eemol soo goot sennen, weens soo goot aus mien Rot. Un dee komen opp un dol, opp un dol, un see sajen, daut 7% von de Kjoakjen en de Estados Unidos haben een Program, ooda haben Help en de Kjoakj, toom Mana un Frues halpen, daut dee ut soone Addiction rutkomen dan. 7%. Hieet jie, waut ekj saj? 7%. Oh jo, wie sent fa Menschen halpen. Jo. Bloos daut denkj, aus wan die daut lang dieet, bat du doa rutkomen deist, dan sent wie derch met die. Doa wia een gaunz kort, wia een junga Maun, waut bie ons deed, dee kjeem von Redding. Un kjeem see dän ons jeistlich oppbuen. Eena wia 23, un de aundra wia 27, 28 Joa oolt. Un dan sach hee eene junge Persoon, un sien Voda saut doa, un sien Voda es een, ekj wudd sajen, es een gooda Voda. Un dan sach hee, daut doa sent väle Lierasch en de Kjoakj, oba doa sent weinich Vodasch en de Kjoakj. Wie sent too drock. Ekj hab nich Tiet fa soont. Nä, ekj well bloos mol een Biespel nämen. Ekj saj, Maun, mie fält Help. Ekj saj, jo, soo, na jo, ekj hab jo, ekj well fa die bäden. See sajen, mieeschte von dise Mana, wan dee wellen frie woaren, jo, Jebäd es wichtich, oba daut es nich daut eensje Dinkj, waut dee woat fälen. Dee fält et aun de näakjste Persoon. Wan wie wellen stoakje Lied haben, wan wie wellen stoakje Mana haben en de Kjoakj, fa mie es dit een sea wichtjet Dinkj. Soo, wan ekj woa en Pornografie sennen un soone Dinja soo, ekj woa constantly opp un dol gonen. Ekj weet noch, gaunz daut ieeschte Mol, waut ekj opp eene Mana-Konferenz wia, wia 1996, Denver, Colorado, Mile High Stadium, 50.000 Mana, endat mien Läwen, un daut wia krakjt von daut, waut du räden deist, daut endat mien Läwen, because dan sach ekj, woo wichtich miene Ehe wia. Ekj wia oba Christ. Un dan bie eemol dan sach ekj daut, woo wichtich miene Ehe wia. Train onsen Balance. Jo, daut es met eene aundre Kjlien. Soo, ekj well hia bloos een poa Dinja, een kjlien bät een Biespel brucken. Un mol seenen, woo wiet wie dan komen dan vondoag un soo wieda un soo. Daut es uk nich too wiet lajen, daut woat hia woll väl bie mie. Ekj well een poa aundre Varschen nochkjikjen un dan woa wie wieda gonen. Soo, ekj well balance. Dit Rad hab ekj selfst jemoakt. Jo, soo daut es veleicht nich 100 Prozent enne Rund, oba daut woat illustraten, daut woat wiesen, waut ekj proow to sajen. Jo, hia es daut Dinkj. Wie sent von dree, wie sent dree Poat Mensch, nich soo? Es daut nich soo? Wie sent Jeist un wie sent Seel un dan hab wie oba uk noch een Kjarpa. Es nich soo? Soo, ekj woa hia bloos poa Sachen moaken, ekj sie nich gaunz 100 Prozent. Daut es okay, daut es soo, jo, ekj sie een sea feina Artist. Ekj doo mie selfst halpen. There you go. Soo, woo väl Stunden haft een Dach? 24. Soo, wie woaren daut mol nu mol en dree deelen. Soo, wie woaren daut mol en dree deelen. Ekj woa een bät kjlien schriewen, because ekj woa hia veleicht noch mea noschriewen. Veleicht, jo. Soo, soo wie woaren sajen 8. Soo, dit woa wie dan Spirit. Fa ons jeistlichet Prayer. Oops, daut lajcht je soo. You have some Kleenex here? All right, so, all right, so there we have spirit prayer. So, fa jeistlichet hab ekj 8 Stunden hia jeschräwen. And I know that was shocking because of de Omjäwunk, wua jie wonen doa. But ekj hab 8. Jo, jie läsen? Jo. Oabeit, schaufen. 8. Soo, okay, dit es dan, ekj haud daut em Sultan, ekj haud hia veleicht een kjlien bät too schwind hia stonen. So, the work, dit would actually soul sennen. Body, soul, spirit, soul, jo, soul, soul, daut ekj weet waut ekj hia, soul, spirit, and then that's body. Ekj well bloos fa mie. Soo, hia es wada 8. Wie haben 24 Stunden, nä? Wie vejlikjen daut. Think about it. Soo, wie haben 24 Stunden, wie haben dree Doag, wie sent dree Poat. Body, soul and spirit. Voda, Sän un Heilja Jeist. Sent 24 Stunden, daut well dree Doag, daut well equal Numma jäwen, dan fält et uk. Oba woo väl von ons schaufen 8 Stunden Dach, nä? Daut ekj nu too mie, dan mott ekj daut aunfangen hia, nä? Eent von ons, wie wellen jrod aunfangen haben, nä? Oba hia es daut Dinkj, wie doonen goanich agreeen met dit. Ekj saj, wie doonen agreeen. Oba ekj denkj bloos mol aun, wan wie hia soo bie Spirit deeden, soo dit, ekj wudd dan noch soo dit. Spirit Prayer, dan veleicht noch Kingdom aunschriewen. Soo, veleicht noch Kingdom han, soo daut kaun, darf nich bloos em Jebäd sennen. Ekj hop, du weetst, waut ekj meen, oba daut haft dan, oh, dan wudd veleicht noch eena jlikj, veleicht noch Family aunschriewen. Kaust du daut noch aunschriewen. Soo een kjlien bät es daut doa. Nu, Oabeit es bloos eemol Oabeit. Ekj meen, daut es waut et es, nich soo? Ekj sach dise, veleicht eene Wäakj, twee Wäakj trigj, doa haud somebody een Poster oppjemoakt, daut säd daut de Welt es voll Menschen, un doa sent soone, waut doa schaufen doonen, un dan sent doa soone, waut de aundre doonen schaufen loten. Jo, oba doa sent soone, waut doa schaufen doonen, daut es eene Sort Menschen, waut doa schaufen doonen, un de aundre, dee doonen doa schaufen loten. Kom jie met? Jo, nich soo? Eenje, dee loten bloos dän Näakjsten schaufen. Actually, wist jie daut, daut en de Estados Unidos, von wua ekj dan wond, daut de jinjste, de junge Generation, 18 derch 29, dee Generation, dee well Bernie Sanders bennen han? Weet jie wuarom? Free stuff. Ekj well nuscht doonen. You know, ekj well bloos waut jejäft han, you know. Jo, de Rikja kaun daut betolen fa mie. Oba waut es de Rikja woat? Dee schauft. You know, Sto opp un go, nich? Amen. Jo, Jesus säd, wie sellen soo. Oba dise dree, dee sent, mie sent dee sea wichtich. Soo, besonda hia soo, dit Poat hia, hia wudd ekj noch jlikj noch eene Haunt schriewen. De Church es ernoa, de Kjoakj, de Church es ernoa besorcht om, daut wie jeistlich un em Jebäd un fa de Kingdom, fa daut Kjennichrikj, un dan uk fa Famielje woaren ieescht stonen. Es nich soo? Soo, wie haben aul väl jebät, wie haben aul väl jesungen. Soo, daut, un jeweenlich wudd de Kjoakj, dee wudd sea oppläajen, daut wie wudden dolla sellen em Jebäd sennen un soo waut. Nich soo? Jo, hool mie met die. Soo, de Kjoakj es doafäa, de Kjoakj es rajcht, but maybe de Kjoakj wudd hia kjennen halpen un hia kjennen halpen. Onse Seel, you know, daut dee ons doa wudd kjennen met halpen un dan ons kjarpalich uk. Ekj säd see daut, mie wia schod, ekj kjikj soo sea verwoats to aul dee Jalmäaren un dän Slot, waut wie noch wudden äten kjennen, dan wort mie jesajcht, daut wudden wie dit mol utloten, oba it's een down. Oba ekj denkj, es, woo doo ekj jesunt, woo kaun ekj jesunt? I know, it's nich, ekj saj daut Thema to opp eene Konferenz, oba doo ekj jesunt äten? Daut es eene Froag. Nu, oba nu denkj bloos mol aun, doo ekj derch de Wäakj jesunt äten? Wan ekj drock sie, dan woa ekj aun, dan foot ekj väl leewa een Allsup's Burrito, aus mie tus waut moaken. Daut diat väl to lang. Weet jie, wan jie nich weeten waut een Allsup's Burrito es, daut es waut sea special. But emma has, woo wie, oba es daut soo jesunt aus daut, waut wie ons tus moaken dan? No. Un daut denkj ekj, es, daut es sea väl, wie jäwen ons nich jenuach Tiet, aun dee dree Dinja daut to spälen. Toom daut wie dan splitten, es waut ekj probeer to sajen. Toom daut et dan woat glaut rollen. Soo, met dit sent wie nu derch fa nu. Wie woaren lota to dit trigjkomen. Oba wan ekj dit hia noch hecht loten doo, dan woa jie woll een bät Tiet doahan kjikjen. Un dee dree Dinja, dee well ekj noch dree, wiels ekj wist, jie haben daut nu en jun Bilt, nich? Daut Rad met dee dree Dinja doabie. Nu well ekj jlikj een kjlien bät to Forma to räden. Un wan du nich een Forma best, dan veleicht hast du mol met Forma vetalt. Soo, een Forma, dee wudd eenjemol opp to dree Dinja, waut hee wudd siene Arnt met spretzen, toojlikj. Daut es de, daut es surfactant, dan wudd veleicht een pesticide un een herbicide mank sennen. Soo, de surfactant, daut es daut waut et halpen deit, daut et aunbacken deit aun de Plaunt. Nich soo? Dee hia sent soo en Mexiko brucken. Jo. Soo, see brucken een surfactant un dan een herbicide un een pesticide. Soo, wan een Forma nich haft herbicide jebrukt, daut woa wie boolt seenen, nich soo? Foa wie Stap verbie, doa mau een poa Nozzles sent toojeschlajcht west, daut es een bät väl Krut. Jo, to seenen, nich soo? Un ekj wunda, aus wan wie wudden aun ons Läwen betrachten, jeistlich Läwen, aus wie daut wudden erwoaren, daut woone von dee dree Dinja, waut eenjemol utloten dan. Doawäajen hab ekj dise Tank hia. Dit es een jraslich wichtje Tank. Nu, dise Tank, hab jie Nurse Tank, jie weeten waut een Nurse Tank es, daut es de 1000 Gallonsche Tank, ooda noch een jratra, un dan haft hee doa dän kjlienen Inductor Tank, wua jie de Chemicals nenn doonen, nich soo? Soo, dit woat ons Inductor Tank sennen. Soo, daut Bilt hab jie, right? Okay, kom jie met? Soo, nu soo, un ekj, dit woat daut jeistliche Läwen sennen, doa. De Tank, daut es daut Wota. Daut Wota es Läwen. Nu, I know de Wota woat foaken jesajcht, daut daut es de Heilje Jeist un soo. Oba ekj well nich sajen, Wota es ons Läwen. Wan de Forma nu nemt un hee haft nuscht en sienen Inductor Tank nenjehaut un hee felt siene Spretz opp un foat opp de Stap no un spreit daut Wota doa ut, waut haft am daut jeholpen? Nuscht. Väle, ekj jleew, väle von ons un väle von ons aus Kjoakjenmenschen, daut es waut wie doonen, wie haben nuscht nich en onse Inductor Tank. De ieeschte, wudd ekj sajen, es de Surfactant, daut es Heilja Jeist. Weetst du, wuarom ekj daut wudd sajen Surfactant? Because daut backt aun. Wan wie en de Jäajent woat von dän Heiljen Jeist un siene Jäajent woat sennen, daut saul aun ons backen un daut saul nich emma daut daut morjen aul ut es met ons. Come on, somebody. Daut es wichtich, daut wan de Heilje Jeist, wan de Heilje Jeist en mie wont, wan de Heilje Jeist en John Tanner wont, dan mott doa een Endanis sennen. Dee kaun nich daut selwje sennen. Dan, wan hee daut selwje bliewen deit, dan mott hee sikj weens een ooda twee aundre Breeda sieekjen un sajen: "Halp mie met dit met." Eenjemol dreem wie nich sea goot, because wie haben een Missvestentnis waut daut meent met dreemen. Oba soo, en de Surfactant, dit es waut ekj well sajen. Soo, wan hia nuscht bennen es, dan hab wie nuscht de Welt to beeden. Un wan wie hia sent nich woaren waut nenn doonen, toom daut wie en ons Läwen woaren daut nenn mixen kjennen. Ekj saj je, en de fertilizer company schaufen, dan dee guy, dee wia sea lastig, nä, dee deed ons daut lieren un dan feld wie dän opp un deeden ons chemical doa nenn. Un dan stald wie de valve aun soo, daut dise kjliene Tank, dee wudd ladich sennen, veleicht Minuten ea, ooda waut ekj saj, veleicht 100 Gallon ea, ea de Tank wudd ladich sennen. Wuarom? Because ekj denkj soo, hee säd, daut es väl bäta, wan du daut doa nenn mixen deist, aus du en de aundre Tank, daut, even though du best to mixen, jo. Oba daut es väl bäta, wan daut doa nenn gonen deit, jemixt, aus daut du best proowen to mixen. Un ekj jleew sea väl, un daut es waut ons Läwen dan, well wie noch schwind, ah, shucks, nu kjemt dit opp, dan well wie ons noch schwind reed moaken fa daut. Un enne Städ von voll opp daut Läwen läwen. Oh, daut es de Nomen von june Kjoakj, voll opp. But anyway, wan ons Läwen voll opp es, you know, wan, dan sie ekj väl ea reed, om waut to jäwen. Ekj denkj aun Jesus. Jesus, well wie seenen, Matäus Kapitel 10, 25. Mott ekj mol checken, haud vejäten, wua et jeschräwen wia. Matäus Kapitel 10, 25. Soo, Matäus Kapitel 10, daut es eene Städ, wua Jesus daut beese Jeista utdreef. Hee haud een ieescht aul von beese Jeista, ekj weet nich, es daut een, wäa weet, es daut een Jo of nich? Ekj bedoel, es een Jo. But emma haud, soo, hia soo, Jesus drift beese Jeista ut. Un dan, wäa woat ontofräd? Wäa woat ontofräd? Hee drift beese Jeista, come on. Hee drift beese Jeista ut un wäa woat ontofräd? Wäa? Jo, krakjt. Soo, ekj wudd jlikj dit to sajen, daut sent wie aus Kjoakjenlied vondoag. Dan passieet waut, ooda jeit waut aun, waut framd es to ons, un daut es waut, dit wia framd to an. Un dan sajen see, wow, wacht mol. Waut jeit hia aun? Oh, daut deit hee met Beelzebub. Na, wäa en de Welt es Beelzebub? Well, see wisten nich, because see hauden de Jemeent daut jelieet. Beelzebub wia de Fieescht von de Dämonen. Soo, un dan sajcht hee, oh, daut deit hee von doa. Un dan sajcht Jesus to siene Jinja, wan see dan nich aule derch es, dan sajcht hee, wan see dän Meista von daut Heim han Schlajchtet nojerät, woo väl mea woaren see dee, waut to daut Heim jehieren doonen? Un wie hoolen ons trigj von soont aus hee to ons sajcht un soont aus hee to ons sajcht. Wie hoolen ons trigj, because met eemol dan kjennen Dinja passieren, waut wie veleicht nich kjanen doonen, ooda wie nich bekaunt met sent. Dan hool wie ons trigj. Daut saul ons Moot jäwen, waut Jesus säd, wan see von am hauden doamet jesajcht, woo väl mea wudden see von ons sajen? Wan see von ons nuscht doamet nu räden doonen, dan beduat ekj, woo väl Goodet wie doonen. Wan see bloos Goodet nu vetalen doonen von ons, dan beduat ekj, woo väl Goodet wie werkjlich doonen. Dan hab wie veleicht jelieet, dän Näakjsten opp dän Rigjen to kloppen un dän to Mul to räden. Oba wie haben nich jelieet, nu hab wie dän wajchjelajcht, wie sent wada derch met dän fa nu. Oba dan hab wie nich jelieet, daut gaunz daut ieeschte, waut ekj doa aunschriewen deed. Un ekj jleew, daut es sea wichtich, daut John haft some surfactant en siene Tank. John bäta haft nich bloos Wota, waut hee well utspreajen kaun. Hee bäta haft noch waut bie, waut doa woat, that will stick. Because ekj denkj, daut es wichtich, daut dit en mien Läwen, that it sticks to myself. Daut et, wan daut ieescht to mie jestickt haft, it sticks to others. Eenjemol well wie Gott uthalpen, wan wie feelen, wie haben eene Vespräakjunk jekjräajen. Soo woo väl von junt wudden aul jemols haben soo jefeelt, Gott haft mie een Wuat jejäft, eene Vespräakjunk jejäft? Irjentwäa? Jo, een poa von ons. Dan feelen wie, wie haben eene Vespräakjunk jekjräajen un dan diat daut soo lang, bat daut kjemt. Es nich soo? Dan, eenjemol dan fangen wie aun opptohieren, ooda dan jäw wie opp, saul ekj sajen, dan jäw wie opp met Tiet spenden. Ieescht hab wie veleicht een Deel Tiet jespent met Gott, een Deel Jebäd, un wiels daut nich kjemt, dan met eemol dan bäd wie weinja un weinja. Dan saj wie, you know what, ekj jleew, ekj woa daut bloos mol motten moaken passieren. Nä? Daut et mol passieet. Because ekj denkj, I guess, Gott fält met Help. Nä, nich soo? Gott fält met Help. Oba hia es daut Dinkj. Wan wie dreemen doonen, en Daniel Kapitel 2, Varsch 19, doa finj wie daut, daut de Droom, dee woat am jejäft, enne Nacht, dan haud hee Kloaheit, dan wia doa eene Vespräakjunk. Un dan en 1. Mose Kapitel 12, 1 derch 3, doa kjrieech wäa eene Vespräakjunk, doa kjrieech Abraham, dee kjrieech doa eene Vespräakjunk. Un dan en 1. Mose 37 un doa wieda, doa finj wie daut, daut Josef, kjricht eene Vespräakjunk. Remember, hee haud een Droom? Hallo. Hee haud een Droom un waut passieet? Hee vetalt siene Breeda daut, daut hee een Droom jehaut haud. Un dan sajcht hee, wan hee sienen Droom ieescht, dan kunnen see am noch schlajchta lieden. Soo, dee kunnen am uk schlajcht lieden. Denkj bloos mol aun, Gott, dee jeef een Wuat, woo lang dieed daut, bat hee ieescht bat doa kjeem, waut de Droom werkjlich jesajcht haud. Dan daut näakjste Dinkj es, wan wie kjikjen dan en Joel, en Joel Kapitel 2, doa woat eene Vespräakjunk jejäft, daut de Heilje Jeist wudd utjegoten woaren. Woo väl Joa dieed daut, bat daut passieren deed? Aus jie sajen, daut wia 700 Joa, bat daut doa en Jerusalem passieren deed. Woo väle von dee wudden dan veleicht aul han jesajcht: "Man, mott wie Gott mol uthalpen?" Na, woo wist dän Heiljen Jeist utjeeten? I don't know. But, kaust du soo, woo wie Gott mol uthalpen? Daut es eene sea interessaunte Jeschicht, wan wie trigjgonen dan no 1. Mose Kapitel, well, Kapitel 12 un doa wieda. Doa finj wie daut, daut Gott moakt eene Vespräakjunk to Abraham, daut hee woat, daut siene Menschen, dee woaren soo väl sennen, daut woaren soo sennen, daut dee nich mea woaren gonen to talen. Veloot dien Launt. Woo wist hee daut? Weet nich, woo hee wist, daut dit nich de werkjlicha Gott wia, 'cause hee haud Aufjetta aunjebät. Nu woat eemol nich de werkjlicha Gott, sajcht hee dan. You know, that he has an encounter with God. Un dan met disen Encounter velat hee sien Tus, velat hee, waut emma Kolonia wia dan von sennen, un velat hee doa un sajcht: "Gott, ekj well die wiesen, wua han." Un see reisen un see reisen un see reisen. Un dan sajcht, äwa däm dan woaren see een bät ella, wiels see wieren aul 75, sowieso aul oolt. Un dan nu, see woaren noch ella, nu gonen jlikj, et sent 11 Joa verbie jegonen, dan haben wie kjeen Kjint. Sell wie Gott mol uthalpen? Ekj jleew jo. See, un ekj jleew, eenjemol, wan wie nich dän Balance haben, wan wie nich dän Balance haben, daut es, wan wie wellen Gott uthalpen. Väle von ons, wie haben nich Jeduld to wachten, bat daut, waut Gott ons vesproaken haud. Daut wia dan aun 1992. Dan wia ekj met eene Grupp toop un fuaren wie von Dallas aun un dan fuaren wie auf doa no, gaunz no DF un dan kjeemen wie trigj no. Dan, wan wie bie Durango wieren, dan feeld ekj mie soo, Gott, dee rät to mie. Un dan säd, dit es waut ekj, nu mott ekj sajen, waut ekj feeld, waut hee to mie: "John, dit es wua ekj well han, wua du sust han trakjen." Soo, daut es waut ekj hia en mien Kopp. Dan säd ekj: "Wow, ekj hab miene Städ jefungen, pries dän Harn." Ekj kom no Hus aun de 92. Ekj kom no Hus no Elizabeth un säd: "Hey, wie trakjen no Mexiko." "Ah, daut doo wie nich." "Oh jo, Gott, dee haft to mie jerät." Haft nuscht to mie jesajcht. "Nä, nä, oba dee brukt nich to die sajen, wan hee to mie jesajcht haft, wie trakjen no Mexiko." "Na, waut well wie doonen?" Hee säd: "Wie woaren evangelisieren." "Na, daut woa wie nich." Säd ekj: "Jo, un woo woascht du läwen?" "Jo." Ekj säd: "Man, dee haben doa rein aula Vee un dee doonen moaken. Wie woaren ons een poa Kjeaj kjeepen, dan woa wie moaken. Man, un kjikj, doa woa wie nich mol proowen Jelt von to try to raise funds, toom daut wie kjennen Missionoa sennen. Bam, wie woaren selfst ons Jelt vedeenen. Woa wie met Vee doonen. Daut es waut wie doonen, woaren de mank paussen mank de Menschen." Un man, ekj wia soo aum Fia. Et es niemols passieet. But, weetst du waut? Bloos wiels daut nich passieet, meent daut nu, Gott haud nuscht jesajcht? No. 18 Joa lota. Nä, 8 Joa lota, shit, daut es lang trigj. Ekj must et trigj doonen, man, ekj denkj, 8 Joa lota trocken wie hia no LA. Wua wie meist nich. See, daut denkj ekj, es sometimes, dan hia wie something. Un wie sent soo secha, dit es waut et es. Un dan, wan daut dan nich soo passieren deit, dan fang wie aun to twiewlen, aus et soo es. Daut haft mie bloos nich jedonen. Un ekj jleew, wan wie nich een Balance haben, dan schmiet wie daut wajch, waut hee haft Joaren trigj to ons jesajcht. Waut haft hee to die jesajcht, aus du veleicht junk wieescht? Ekj kaun mie noch besennen, aus ekj 6 Joa oolt wia, woo Gott daut ieeschte Mol to mie räden deed. Some von junt haben mie jehieet. Dan haud ekj noch jreene Schlaubbekjsen aun to dee Tiet. Un deed ekj mie dee hia soo opmoaken, soo steit. Dan deed ekj mie dee hia unjen soo toobinjen, daut ekj uk wada Limpbekjsen haud. Because ekj wull uk cool sennen. Soo aus dise, waut von Kanada komen deed. Oba ekj wia mie gaunz äwazeicht, doa needich unja daut kjliene Sistahusje, dee Stemm, waut ekj doa hieren deed, daut daut wia nich eene Stemm, waut ekj aule Dach hieren deed. 6 Joa oolt. Wan ekj Menschen daut vetalen deed, aus ekj jinja wia, dan lachten dee een bät, aus jie deeden. Oba dee deeden nich, because jie lachen daut, dee deeden daut, because, ha, kjikj schon, waut denkjt dee? Kjenn jie vestonen? Sometimes dan fält ons een Voda, waut ons halpen deit to balancen. Wie wellen aula jlikj foaren. Un wan ekj daut kaun moaken, soo loten, daut daut aula jlikj es, dan woa ekj junt foolen un sajen: "Maun, dee John, dee haft een leichtet un eefachet Läwen." Ekj well nich mea von Joaren vetalen. Kaun ekj bloos von Sindach vetalen? Von dee es Friedach, right? Jo. Sindach. Ekj wia sea doll Sindach. Bie de Kjoakj. Doa wia eene Persoon, waut doa sull deenen, dee wia nich opp siene Städ, wia eene sea wichtje Städ. Un dan schauft something nich. Un dan schauft daut näakjste Dinkj nich. Un dan wia ekj bloos foadich. Dan must ekj ieescht mol to mie selfst räden un sajen: "John, wuarom oajat die daut soo? Brukst äwahaupt nuscht doonen, John. Du brukst nich jan Spot, brukst nich, opp Enjlisch saj wie, you don't have to cover that spot, that spot and that spot. Daut es nich dien. Wan daut du nich hast, who cares?" Well, I do. And God's like, "I don't. Ekj weet daut, oba ekj jeef werkjlich weinich om aun." Aus daut schaufen deit. Because see, daut denkj ekj, soo moaken, dan sent wie distracted. Dan rolt et nich fein. As a matter of fact, ekj säd ons Kjoakj daut Sindach. Ekj säd, ekj wia sea doll ieescht. Probably kunnen wie daut nich aunseenen, but ennalich wia ekj sea doll. Weetst du wuarom? Because ekj wia nich jebalanced derch de Wäakj. Ekj haud too sea äwa Dinja jemoakt instead about him. Ekj haud mien Ziel opp Dinja jestalt instead opp daut Kjennichrikj. Wiels ekj kunn sajen, well, es daut nich daut Kjennichrikj? John haud vejäten, surfactant en siene Tinkj nenn to jeeten. Haud nuscht nich äwrich. Nu docht ekj soo, ekj must Gott uthalpen. Am fält really goot Help. John fält Help. Wan ekj denkjen doo aun some von dee Dinja, waut aul jesajcht es, un especially, you know, von de Vodasch, you know, von parenting een bät oppkomen, daut, man, I tell you what, that really touches my heart. Because doa sent too väl junge Menschen, dee haben nich een Voda. Un de mieeschte von ons, waut de Elren sent, wie kjennen een sea gooda Voda sennen to dee, waut de Jinja sent. Un ekj saj nich, daut wie derwen Elren sennen, oba wie kjennen gooda Voda sennen to dee. Un ekj meen nu nich, daut dee nich een Voda haben, daut de Voda doa äwahaupt nich es. Ekj meen, eenjemol fält doa, daut somewhere von buten halpen deit. Ieescht woat aul jesajcht, froag no Help, nich? Wie säd, you know, froag no Help, wan die Help fält. Some von junt säden daut. Soo väl von junt haben aul jerät, ekj weet uk nich wäa aul jesajcht. Oba wie jleewen daut, daut bewiest, daut wie sent schwak. 'Cause wan ekj die kaun wiesen, daut daut Rad fein rollen deit. Dan es je aules goot. Daut bewiest, aus de Foarma haft de herbicide benn jehaut, daut es fa Kjrutjeft, un insecticide. Daut bewiest sea, sea boolt opp de Stap, aus dee daut brucken doonen ooda nich. Du kaust dien Noba nich foolen un moaken jleewen, daut du doa hast herbicide opp diene Stap jesprayt un diene Stap oba gaunz unjewaussen es. Na, daut kunn jesunt sennen, daut doa veleicht es een Storm jewast, ekj kaun mie vestonen. Oba du kaust daut nich foolen. Un wie jleewen oba soo leicht, daut en onse Läwes, daut wie kjennen dän Näakjsten foolen, daut aules es goot. Jo, yo soy muy hombre. Ekj hab aules toop. Miene Fru, dee hab ekj unjadonen, dee Kjinja doonen krakjt soo aus ekj saj. Awesome. Wan ons Grootsän hankomen deit, weetst wäa daut Hus rejieren deit? De kjliena Jung deit. Dee rejieet daut rein gaunze Hus. Wan dee sajcht water, dan dee kjricht Wota. Wan dee sajcht no, dan doo wie nä. Un wan hee sajcht one more, dan weet wie, waut daut meent. One more meent, nu moak daut Light aun, one way Jesus. You know, daut meent, dan moak daut aun. Un daut woat plötzlich. But you see, the thing is, so many times dan jleew wie daut wie haben it under control just because it looks good. So I want to propose something to you guys. Dit es mien final thought fa nu. Hia sent dee. Jo. Een kjlien bät. Wudd noch mol irjentwäa sea focused sennen aun Oabeit? Ekj schauf bat Klock 10, väaje Wäakj schauf ekj bat Klock 10 zeowes un muak Dinja fa eene Persoon, because dee fält waut, daut ekj wudd waut moaken fa dee Persoon ut Holt. Schauf bat Klock 10 zeowes. Un näakjsten Dach, Klock 6 wada opp, un dan bloos dree Klicks no, oba eemol wort ekj aun, een poa Doag lota, daut ekj haud een kjlien bät out of balance. Wan ekj un du bloos aun eenerlei focusing doonen, un ekj wudd jleichen von some von dise aundre Dinja noch väl mea to räden. Wan et woat eene Jeläajenheit jäwen, dan woa ekj uk. Kunn et soont sennen, daut wie veleicht eenjemol, ekj wudd, since ekj een Pastor sie, kunn ekj eenjemol sennen daut, ekj jleew, aules waut wichtich es, es bloos bäden. Or like, eenjemol sajen see, de Prädja deit bloos Bibel läsen, to, wie nich noch Tiet haben to mea Dinja. Oba kunn et sennen daut aus Pastors eenjemol sent wie too sea focused aun bloos aun de jeistelje Dinja? Wie sent nich sea jenuach, wan see sajen, aun de Seel, ooda veleicht aun dän Kjarpa. Väle Pastors, dee brennen ut, because dee doonen dise twee Dinja nich besorjen. Ooda see bäden un fausten, oba see sent, hia sent see sea schlajcht aun. Lots of pastors. Did you know that? Wist jie daut? So, wan wie focused sent, bloos aun eenerlei, un wie out of balance komen. So, let's say John Panis, pastor. Hee es focused bloos aun spiritual things, aun dän Kjarpa un aun de Seel, jo, fa weinich aum Rom. Kunn et sennen daut hee dan opp eemol out of balance woat woaren un dreit aules äwa Kopp? Du sajchst, man, jleefst mie rajcht, bloos, absolutely. There is a balance. Un ekj jleew, sea foaken sent wie aus Kjoakjenlied, Kjoakjenmenschen un Pastors besonda kjennen disen Wajch sennen, daut wie woaren soo sea bloos aun daut sennen, daut wie daut aundre nich besorjen doonen. Un wan daut ieescht disen Wajch es, saj jie waut passieren deit? Out of balance, nu blift daut Rad nich mea stonen. Ieescht dan blift daut stonen, deit nich? Hia es miene aundre Philosophy. So, wan ekj daut selfst well doonen, dan actually schauft noch haulfwäajes. Deit nich? Look at that. Daut schauft haulfwäajes. Oh, nu, waut passieet? Waut passieet? Rant sikj aules faust. Jo, no, ekj haud et nich soo jestalt daut de Bolten sikj doa bieten deed, no? Daut es nich soo. Oba see, daut denkj ekj, aus, wan wie daut ieescht, wan bloos aun eenerlei focused sent, Läwen es sea schwoa. Läwen es miserabel dan. Un ekj wudd wellich noch väl mea Bibeljeschichten derchkjikjen. Ekj sie lang nich bat doa jekomen, wua ekj wudd han jlikj met junt toop, because doa es soo väl enne Schreft von Menschen, waut doa nich balanced wieren. Oba Jesus es de perfect example aun woo balanced to sennen. Un wan wie wellen kjikjen sennen, woo balanced to sennen, wie motten trigj no Jesus gonen. Ons fält et nich aun jane denomination ooda aun jane Organisation, om sennen, woo bäta balanced to sennen. John Maxwell wia rajcht. Hee säd, du woascht attending to waut emma doa fält. It's hard to balance your life. So, miene Froag es actually dit. Kunn et sennen, John Penna haud Sindach een poa Spieekjen, waut doa noch loos wieren? Ekj jleew jo. Kunn et sennen, daut dee fäld to adjusten, un de eensje, waut daut adjusten kunn, wia bloos Jesus auleen? How about du? Wurscht du bie eemol een poa Spieekjen haben, waut veleicht een bät loos sent, veleicht een bät väl auntostonen? Ekj kaun dee nich herstalen. Veleicht kaun ekj daut noch moakjen, daut dee fälen doonen. Oba meist secha weet wie selfst väl bäta, waut ut de Ordnunk es, aus de Näakjsta. Es nich soo? De Näakjsta kaun daut veleicht seenen, daut dise Tänkjen sent ladich jewast. Wiels see sent velenjd de Riejen jefoaren. Un daut velenjd de Riejen, wudd ekj sajen, velenjd, daut wudd de Doag sennen, de Dach, de Wäakj. Wie foaren de Lenj, wie haben sea weinich to beeden. Felt dän Näakjsten soo ladich. Saj, Maun, daut wia een bät soo fous. Väle von ons, wie schuwen daut Rad, daut dreit goanich. Wie schuwen daut. Ekj saj nich, daut du saust 8 Stunden, daut es aules, waut du nich schaufen saust. Oba Gott, dee deed sajen, sas Doag saust du schaufen, un dän säwenden Dach, dan saust du frie haben. Hee säd nich, dän säwenden Dach saust du no Lake foaren, dän säwenden Dach saust du no El Paso foaren, enkjeepen. Dän säwenden Dach, daut es nich, waut hee säd. Hee säd, dän säwenden Dach saust du frie haben. Hee säd, well, saul ekj no Lake foaren? Oh jo, foa Mondach no Lake. Well, dan kaun ekj nich. Well, jo, du kaust. Du sajchst, John, dit es hia weird. Like, no, daut es nich. Daut denkj ekj, wan ekj well balance sennen, dan finj ekj de Städ. Ekj saj, bie de Gym schaufen deed, doa en Samuel, ekj haud 7 Joa bie de Gym jeschauft. De Oabeida, wan dee wieren em Wäakjenenj aufjewast, dee kjeemen väl mea trigj aum Mondach, aus dee Friedach veleeten. Mie wia emma nich dietlich, because dee freiden sikj nich äwa dän Wäakjenenj. Dan deeden dee aule Sorjen un wieren väl mea. Un sien Gott sajcht, wie sellen ons ruen. Un soo väl kjennen Businessmana daut hia nich aufswitchen. Hia bowen. Best du een Businessman? Kaust du hia aufswitchen? Räakjens noch eemol. Woo väle von ons haben noch eene Tiet wada jeräakjent, waut wie sent hia jewast. Wudd daut Joa nich voll toorieekjen. Nich soo? Wie proowen daut uttofiguren un wie schuwen un wie schuwen, wie komen noch nich aun. John woat noch nich komen, soo lang aus hee nich woat no Jesus komen un loten de Spieekjen enstalen. Jesus kaun daut Rad fa mie aundreien. Dan, veleicht fälen doa 12 Stunden to schaufen. Ekj schauf, dee schaufen, wie jesajcht, bie de Company schaufen, ekj schauf, wie schaufen emma von Klock 7 bat Klock 7. Soo, ekj saj nich, daut daut bloos 8 es, oba dän 24. Dach waut endat, daut schauft hee noch fein. Oba ekj denkj, aus dan lat ons soo, wie sent met fromm. Wäa wudd aum Mondach no Lake foaren? Ekj un Elizabeth deeden dise latste Somma, Menschen fuaren emma äwa Sindach no Lake. Un dan docht wie, soo, wudd wie uk mol no Lake foaren. Soo, wie fuaren aum Mondach. Un dan worden wie aun no Lake foaren, daut es too meed worden. Dan docht wie, oh, even wan see Sindach wudden sennen jefoaren, dee wudden Sindach noch goot sennen jewast. Wudden rein meed jewast sennen, because aul de Sonn, daut vebrennt, un dan aul de Jetski un de Skiën, daut es rein meed. Ekj saj nich, daut daut nich soo von han, oba ekj denkj, aus ekj jleew, sometimes dan soo wie von de Ieeklungen, daut see ons Dach auf. Oba wanea doo wie werkjlich mol freiwen? Wanea näm wie ons Tiet toom eefach mol freiwen? Come on, Lied. Come on, guys. Wanea näm jie Tiet toom freiwen? Sometimes aun Sindach. Sometimes. Well, at least we're honest, nä? Ekj wudd junt jleichen something to beeden. Ekj wudd junt jleichen auntobeeden something proowen. Wan jie deeden Tiet nämen, wan jie freiwen dan, nich met disen freiwen. Weet jie waut dit es? Ieescht emol hauden wie nich de Smartphones. Elizabeth säd latst, säd see: "John, ekj well diene Ua." Dan säd ekj: "Wuarom?" See säd: "Jiedet Mol wan Text aunkomt, dan deist du soo. Ekj weet daut, du kjlinjast nuscht, oba du deist de gaunze Tiet äwa soo. Ekj weet daut, die froagt irjentwäa waut." Un sea foaken dan doo wie Deenst, waut wie jleewen, wie doonen fräwen, ons fält daut aun väl von de Dinja. Wan wie toopkomen doonen aun Sindach, woo väl von junt foaren no de Kjoakj aum Sindach? De Mearheit, perfekt. Soo, woo väl von ons sent jefräft un wie sent reed toom deenen, wua emma daut fält toom deenen enne Kjoakj? I mean, aum Fia. Wie komen aum Fia. Wie luren nich, daut daut Worship Team ons saul Moot moaken. Wie luren nich, daut de Prädja ons woat mootich prädjen. Wie sent reed fa dit. Kjenn jie mie vestonen? Daut es een gaunz aundret Bilt, aus wan wie nenkomen dan un wie sent rein veschleepat. Wie haben nich een Balance. So I want to encourage you daut jie wudden junt Tiet nämen un sajen, you know what? Hia soo, dan doo wie nich. Weetst, ekj wia doa en Hein ieescht. Wua es, oh, du, waut du ieescht vetalen. Waut sajchst du von ieescht von dien Jung? Ekj wia in the bathroom, sorry. Ekj kunn nich gaunz kloa hieren, but du vetalst something. Waut sajchst du? Something, yeah. Oh jo, krakjt. Daut es. You know, ekj wunda, woo väl von dee von onse Vodasch jaumren deeden äwa de Junges, wan de Junges auleen moaken. Woo väl Junges moaken auleen. Woo väl von ons wudden Oabeit hinjaloten un sajen, you know what? Dit es wichtja. Daut denkj ekj, aus wada ekj un du wudden onse Junges oppbrinjen, ooda de Welt woat dee oppbrinjen. Either they will raise them, either we raise them or they will raise them. So waut säd ekj ieescht von de Kjinja? Von dän Rollercoaster? Kjinja 11 bat 14, 91% sent introduced to pornography. De Kjinja waut doa em Heim bennen sent, jie haben Kjinja en Kloss. De Kjinja waut doa em Heim bennen sent, woo oolt sent dee, waut doa em Heim bennen sent? 13 un rauf. So, nu denkj bloos mol aun, dee sent, de 91% von dee sent aul introduced to pornography. Wan dee doa em Heim bennen sent. Un wie kjennen oba nich von daut räden, because daut es väl to eene groote Schaund. Actually, een Voda säd to mie un säd, "Man, ekj weet nich, wuarom du soo driest räden deist to de Kjoakj wäajen pornography." Ekj säd nich, but mie jeit daut om to sajen, "Because your kids are in it. I know. You don't." And he doesn't. Because hee es nich connected enough. But I know. Ekj weet, daut siene Kids sent. Wuarom? Because see komen un sajen, "Ekj weet mie meist nich Rot met de Jedanken, waut aungonen doa en mien Kopp." Daut sent Jugendliche. Father's disconnected. Es nich wichtich to ons. You know what? I love what du sajchst. How about wan du sajchst von 2 Millionen Dolla, wan du 2 Millionen Dolla hast, daut aula wajchjäwen un dan fresch oppbuen to the ministry. You know, ekj jleew, wie haben nich jenuach Gloowen un wie haben nich jenuach Gloowen, om daut wie ons loten soo challengen von Gott, daut wie wudden mol aules wajchjäwen. Wie wudden nich mol wellen eene Stund wajchjäwen, nich mol een Wäakjenenj wajchjäwen, foaken, much less, wie wudden een gaunzet Hab un Goot wellen wajchjäwen. Doa sent jenuach Menschen, waut daut doonen. Ekj saj nich, daut ekj hab, oba doa sent jenuach Menschen, waut daut doonen. Dee jäwen äa Hab un Goot opp un Gott but daut gaunz fresch opp. Wiels see vetruen opp Gott. Woo wie daut dan nich jleewen, I love it, wan Elren to ons sajen dan, see sajen, "Wie woaren nich aun dit un dit deelnämen, because onse Kjinja haben een Ballgame dan un wie wellen bie daut Ballgame sennen." Awesome. Daut es waut et saul sennen. We should be there. Out of balance. But dise junge Menschen, waut met daut strugglen doonen, dee sent een Dach, dan sitten dee hia, dan räden dee, soo aus ekj un du doonen. Un woo sellen dee bat doa komen, unless wie nämen Tiet met dee? Now, I don't know aus daut hia soo steit es, but ekj weet, daut en onse Kjoakj es daut soo steit. Dee junge Menschen, dee sent aul lang jeintroduced to de Sind von de Welt. Un wie jleewen, dee weeten noch nuscht. Wuarom? Because wie sent drock. I'm out of balance. Ekj kaun et hia nich hecht dreien. And you think I'm awesome. Oh, un daut blift daut noch een Stekj. You think I'm really awesome. Ekj hab jelieet daut to balancen. Un daut blift uk fein. Until all of a sudden I turn my back. Un dan bewiest daut werkjlich what I'm made out of. So, Would you take up the challenge? Wudd jie dän Challenge nämen, om to seenen, woo jie kjennen Vodasch sennen en june Community? Ekj meen nich bloos enne Kjoakj. How about a young man or a young Fru, waut wudd sajen, daut mie fält bloos Tiet? Ekj hab some guys and gals, dee sajen, mie fält bloos Tiet. Mie fält nich, daut du mie woascht sajen, waut oajch es met mie, ekj well bloos Tiet. Jeff mie bloos Tiet. Dee sajen, man, ekj kaun nich. Yes, wie kjennen. Daut es wuarom de Trubbel soo groot es, because de Welt, dee haft Tiet. De Welt, dee haft Tiet. Wan wie nich woaren ons utbalancen, wie woaren ons emma wada fresch faustlajen. Amen.